Jangmipo niphai 24 arni adap porphai 11 apor pen Bharatiya Janata Party atum Diphu Govt Boys pathu aklam along mei ingnipon. Labangso amei along nangkachetongdun banghini minister akehai Pijush Hazarika, akehai Jogen Mohan lapen KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang, KAAC MP, MAC, EM, Chairman, BJP East lapen West President atum ta nangchetongdun. Labangso amei along cheparai pon ke non kevangji Jangmipo niphai 28 arni India Prime Minister akehai Narendra Modi Karbi Anglong kevangji aphan si pini labangso amei along chesik ponlo. Lapen halaso amei kedoji ahut lakh pho sose East lapen West arat do-an atum aphan kevangji arpu local committee atum aphan si pek ponlo. Lapen pacherapdunji aphan Mondol Committee, Sorkari Gaonbura, Gaonbura lapen akaprek atum aphan ta pacherapdunji aphan pachinidunlo. News Desk Report, TK News. BJP जिंदाबाद, BJP जिंदाबाद, भारत। আপোনালোকে লৈ আহিব 5000। আমৰি মণ্ডল কমিটি আছেনে নাই? আছে। 5000 পাৰিবনে নোৱাৰে? 5000 উঠক, পাৰিবনে নোৱাৰে? 6000 মানুহ আনিম বুলি কৈছে, পাৰিব? হা? Unji bo, Romen? Unji. তাৰপিছত ৰংখাং MAC সমষ্টিত আমাৰ অনাৰেবল সাংসদ MP ডাঙৰীয়াই কৈছে 8000, 8000 ৰংখাং সমষ্টিত পাৰিবনে নোৱাৰে? মণ্ডল কমিটি আছেনে নাই? মণ্ডল সমিতিত প্ৰতিটো মণ্ডলৰ তিনি চাৰিজন ইনচাৰ্জ দিব লাগিব। তেওঁলোকে গৈ মণ্ডল সমিতিত বহি বুথ সভাপতিসকলৰ লগত বহি আপোনাৰ বুথৰ কিমান আহিব, আপোনালোকৰ বুথৰ কিমান হ'ল, টোটেল কিমান হ'ল মণ্ডলটোৰ পৰা, আৰু তেওঁলোকৰ কাৰণে গাড়ীৰ ব্যৱস্থাটো কিমান হৈছে। যদি তাত কিবা প্ৰয়োজন হয়, আমাৰ ইয়াতে মুখ্য কাৰ্যবাহী অফিচাৰ, চেণ্ট্ৰেল কমিটিখনক ক'ব লাগিব যে আমাক আৰু গাড়ী 10খন লাগে, বা নহ'লে আমি ব্যৱস্থা কৰিছোঁ, আমাক লজিষ্টিক সহায় কৰিব লাগে পইচা পাতি। এই টাৰ্গেটবিলাক ফুলফিল কৰিবলৈ হ'লে আমি ক্ষুদ্ৰ ক্ষুদ্ৰ এই তলৰ এই মাইক্ৰ' যিটো লেভেল ডিছকাশ্যনত হ'ব লাগিব। তেতিয়া আমাৰ অংকবিলাক শুদ্ধ হ'ব, ৰিজাল্ট আমাৰ ভালকৈ ওলাব। এই দিশত মই আটাইসকলে গুৰুত্ব দিব বুলি মই আজি আহ্বান জনাইছোঁ। আৰু আমাৰ যিসকলক আমি লৈ আহিম, আমাৰ দলৰ কাৰ্যকৰ্তা বা ৰাইজক সভালৈ, তেওঁলোকে যাতে ক'তো অসুবিধা নাপায়, ক'ৰবাত যদি থাকি নাযায়, নহয় জানো? আজি আপোনালোকে 200 মিটাৰ, কিলোমিটাৰ বা 100 কিলোমিটাৰ দূৰৰ পৰা আহিব, আপুনি 10জন গাড়ী গোটত লৈ আহিছে, তাৰে দুজন থাকি গ'ল, আকৌ এটা সমস্যাৰ সৃষ্টি হ'ব। এই কথাবিলাকো আমাৰ যিসকলে দায়িত্ব ল'ব, প্ৰতিটো কথা ভালকৈ চিন্তা কৰিব। পানী খাবলৈ পাইছে নাই কিবা, এইখিনি কিন্তু আমাৰ দলৰ কাৰ্যকৰ্তাসকলে ভালকৈ যদি ভালকৈ বিশ্লেষণ কৰি লয়, তেতিয়া আমাৰ ভৱিষ্যতে আমাৰ এনেকুৱা ধৰণৰ, এনেকুৱা 5 লাখ নালাগে, 6 লাখ মানুহ ওলাবলৈ প্ৰব্লেম নহয়। এই ফ্লাইঅভাৰৰ কাৰণে যোৱা এক বছৰ, যোৱা এক বছৰ ধৰি যেতিয়াই আপোনালোকে সকলোৱে জানে, মুখ্যমন্ত্ৰী ডাঙৰীয়াৰ লগত সকলোতকৈ বেছি কোন ঘূৰে? আমাৰ তুলিৰাম ৰংহাং ডাঙৰীয়া। কিন্তু য'লৈকে যায়, যেতিয়াই যায়, সদায় flyover, flyover, flyover কৈ থাকে। যোৱা এক বছৰ পৰা সেইটো। কিন্তু মুখ্যমন্ত্ৰী ডাঙৰীয়াই কৰিও দিয়ে। মুখ্যমন্ত্ৰী ডাঙৰীয়া কাৰ্বি আংলঙৰ প্ৰতি মৰম বহুত, ডিমা হাছাওৰ প্ৰতি মৰম বহুত। মুখ্যমন্ত্ৰী ডাঙৰীয়াৰ কাৰ্বি ভাইসকলৰ প্ৰতি, আমাৰ বাগানৰ ভাইসকলৰ প্ৰতি, বড়ো ভাইসকলৰ প্ৰতি বহুত বেছি মৰম। মানে ট্ৰাইবেলসকলৰ প্ৰতি মুখ্যমন্ত্ৰী ডাঙৰীয়াৰ বহুত মৰম, সেইটো মোতকৈ আৰু বেলেগ কোনোৱে নাজানে। আৰু সেইকাৰণে কি হৈছে, যোৱা 5 বছৰত মুখ্যমন্ত্ৰী ডাঙৰীয়া যেতিয়া বিত্তমন্ত্ৰী হ'ল, তেতিয়াৰ পৰাই, গড়কাপ্তানি মন্ত্ৰী হ'ল, তেতিয়াৰ পৰাই এই কাৰ্বি আংলঙৰ কি হ'ল, দোপত দোপে উন্নতি হ'ল আৰু এই উন্নতিটো গৈ এতিয়া শিখৰত পাইছে। কিন্তু আৰু আমি কৰিব লাগিব, আৰু আমি বহুত কৰিব লাগিব। তাৰ কাৰণে কি কৰিব লাগিব? আৰু আজিৰ পৰা এক মাহৰ ভিতৰত হ'বলগীয়া আমাৰ কাৰ্বি অট'নমাছ কাউন্সিলত আটাইকেইটা চিট জিকিব লাগিব। এবাৰ জিকিব নে নিজিকিব? যোৱাবাৰ আমি দুটা হাৰিছিলো, কিন্তু বেলেগ পাৰ্টি জিকা নাছিলে, ইণ্ডিপেণ্ডেণ্ট জিকিছিলে। দুয়োগৰাকী আমাৰে ব্যক্তি আছিল, আকৌ আহি আমাৰ দলত যোগদান কৰিলে। কিন্তু এইবাৰ আমি গোটেইকেইটা জিকিব লাগিব, তাৰ কাৰণে আপোনালোক সাজু হওক। সাজু হৈছে নে নাই? সকলো জেগাতকৈ এই মুহূৰ্তত ভাল। আজিৰ পৰা 7-8 মাহ আগতে আমাৰ ডিফুত কি হৈছিলে, DC conference হৈছিল। আপোনালোকৰ মনত আছেনে? অসমৰ গোটেই DCসকল আহিছিল। অসমৰ যিমান IAS officer আছে, যিমান ACS officer senior আছে, সকলোৱে এওঁলোকে, চিফ ছেক্ৰেটাৰীকে আদি কৰি। আৰু সকলোৱে একেমুখে স্বীকাৰ কৰিছিল, সকলোৱে একেমুখে কৈছিল যে ডিফু অকল অসমৰ নহয়, উত্তৰ পূৰ্বাঞ্চলৰ নহয়, ভাৰতবৰ্ষৰ ভিতৰত এখন এতিয়া ধুনীয়া নগৰ। আৰু এই কামটো কোনে কৰিলে? এই কামটো বিজেপিৰ চৰকাৰে বা আমাৰ বিজেপিৰ কাউন্সিলে কৰিছে নে নাই? এই ডেভেলপমেণ্ট, এই পৰিৱৰ্তন, এই চেঞ্জ মোৰ সন্মুখতো চকুৰ আগত হৈছে। কাৰণ মই কাৰ্বি আংলঙৰ লগত বহুত আগৰ পৰা সম্পৰ্ক মোৰ থকা। মই ৰহাত আগতে এমএলএ আছিলোঁ। ৰহাটো গোটেই বাউণ্ডেৰী কৰ লগত? কাৰ্বি আংলঙৰ লগত। এতিয়াও মই জাগীৰোডৰ এমএলএ, জাগীৰোডৰ বাউণ্ডেৰী কৰ লগত? কাৰ্বি আংলঙৰ লগত। তুলিৰাম ৰংহাং মানে মোৰ অতি ঘনিষ্ঠ বন্ধু, সকলোবিলাকে মোৰ অতি ঘনিষ্ঠ। গতিকে মই কাৰ্বি আংলঙৰ বিষয়ে ভালদৰে জানো। গতিকে বহুত আগৰ পৰা কাৰ্বি আংলঙলৈকে, ডিফুলৈকে অহাৰ মোৰ এক্সপিৰিয়েঞ্চ আছে। গতিকে মই ক'ব পাৰোঁ, যি পৰিৱৰ্তন হৈছে, তাৰ 90% কেতিয়া হৈছে? যোৱা 6 বছৰ হৈছে। কোনে কৰিছে? তুলিৰাম ৰংহাং ডাঙৰীয়াই। আৰু এই ক্ষেত্ৰত সকলোতকৈ কোনে সহায় কৰিছে? অসমৰ মাননীয় মুখ্যমন্ত্ৰী ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়া। আজি 1.5 বছৰ মানৰ পৰা এটা মই মাত্ৰ উদাহৰণ দিওঁ। এতিয়া আমাৰ ইয়াতে ফ্লাইঅভাৰৰ সেইদিনাখন আধাৰশিলা হ'লনে নাই? নিগমৰ ইলেকশ্যন যি কৈছোঁ, কালি মই কৈছিলোঁ যে দুটাত হয়তো বেয়া হ'ব পাৰে, বাকীকেইটাতে জিকিম। ঠিক তেনেকুৱাই ৰিজাল্ট হ'ল, 60টাত আমি 58টাত জিকিছোঁ। কালি মই ইয়াৰ পৰাই সাক্ষাৎকাৰ যোগেদি টিভিত কৈছিলোঁ যে দুটাত হয়তো বেয়া হ'ব পাৰে, দুটা কেনেকৈ বেয়া হৈছে, কি বেয়া হৈছে সকলোৱে জানে। তাত আমাৰ সমৰ্থকৰ সংখ্যা যিহেতু কম, গতিকে আমি তাত হাৰিছোঁ, কিন্তু অভূতপূৰ্ব ৰিজাল্ট হৈছে, এনেকৈ কেতিয়াও হোৱা নাই। যোৱাবাৰ যেতিয়া কংগ্ৰেছৰ চৰকাৰ আছিলে, 13 চনত যেতিয়া ইলেকশ্যন হৈছিলে, তেতিয়া সেইবাৰ 31টা আছিলে, এইবাৰ 60টা, সেইবাৰ 31টা আছিল। 31টাৰ 19টাত জিকিছিলে কংগ্ৰেছ। যদি কোনোবাই এতিয়া কৈ দিয়ে যে চৰকাৰ যাৰ থাকে তাৰে হয়, তেতিয়া ক'ম যোৱাবাৰ কিয় 31টাত 29টা নিজিকিলে? যোৱাবাৰ 31টাত 29টা জিকা নাছিল, এইবাৰ 60টাত 58টা জিকিছে। মানে কি হৈছে, নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়াৰ, ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়াৰ যি শাসন, সুশাসন, তাৰ প্ৰতি ৰাইজৰ আস্থা দিনক দিনে বাঢ়িছে, আগতকৈ বাঢ়ি গৈ আছে। আজিৰ পৰা 1 বছৰ আগত আমাৰ যি পৰিৱেশ আছিলে, যি অৱস্থা আছিল, তাতকৈ এতিয়া ভাল হৈছে, তাতকৈ মানুহৰ ধাউতি, মানুহৰ সমৰ্থন আমাৰ দললৈকে বেছি হৈছে। গতিকে মই সকলোকে ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ আৰু সকলোৰে ওচৰত মই কৃতজ্ঞ। এই ৰিজাল্ট হোৱাৰ কাৰণে আমাৰ দলৰ কাৰ্যকৰ্তাসকলেও খুব ভালদৰে কাম কৰিছিল, ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়া আৰু ভৱেশ কলিতা ডাঙৰীয়াৰ নেতৃত্বত। আৰু আমাৰ গুৱাহাটীবাসী ৰাইজে যি এনেকুৱা অবিশ্বাস্য, অভূতপূৰ্ব সমৰ্থন দিছে, সকলোকে মই পুনৰ ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ, কৃতজ্ঞতা জ্ঞাপন। 5 লাখতকৈ ওপৰত, 5 লাখ, 5.5 লাখ, 6 লাখৰ ভিতৰত মানুহ আহিব। মানুহখিনিয়ে খুব কষ্ট কৰি প্ৰগ্ৰাম কৰিছে। আমাৰ ইএমসকল, এমএচিসকল, আমাৰ জিলা পৰ্যায়ৰ আমাৰ যিসকল বিষয়ববীয়া আছে, মণ্ডল পৰ্যায়ৰ যিসকল বিষয়ববীয়া আছে, আমাৰ মৰ্চাৰ যিসকল বিষয়ববীয়া আছে, সকলোৱে যোৱা 10-15 দিন ধৰি নিজ নিজ অঞ্চলত গৈ খুব ভালদৰে কাম কৰি আছে। আজিও তেওঁলোকে ইয়াৰ পৰা এতিয়াই লগত লগত গুচি যাব আৰু একেবাৰে ইলেকশ্যন মিটিঙৰ দিনাহে ৰাতিপুৱা আহিব। গতিকে সকলোৱে খুব ভালদৰে কষ্ট কৰি আছে। মই আকৌ কৈছোঁ, এইখন অসমৰ সৰ্বকালৰ সৰ্ববৃহৎ অন্যতম সভা ইয়াতে হ'ব। আমাৰ এমএচিসকল, আমাৰ মণ্ডল সভাপতিসকল, ডিষ্ট্ৰিক্টৰ বিষয়ববীয়াসকল, সকলোবিলাক আহিছিলে। সকলোৱে, আকৌ কৈছোঁ, প্ৰস্তুতি, সকলোৰে মনোবল অতি তুংগত। কোনোবাই কৈছে এটা মণ্ডলৰ পৰা 10,000 মানুহ আহিব, নিজে নিজে তেখেতলোকে ব্যৱস্থা কৰিব। কোনোবাই এটা মণ্ডলৰ পৰা, এটা এমএচি সমষ্টিৰ পৰা 20,000 মানুহ আনিম বুলিও কৈছে, নিজে নিজে তেওঁলোকে ব্যৱস্থা কৰিম বুলি কৈছে। কোনোবাই 4,000 আনিম বুলি কৈছে। তেওঁলোকেও সকলোখিনি, অলমষ্ট সকলোৱে নিজে নিজে ব্যৱস্থা কৰিম বুলি কৈছে। মুঠৰ ওপৰত প্ৰধানমন্ত্ৰী ডাঙৰীয়াৰ যি প্ৰথম ভ্ৰমণ হ'ব ডিফুলৈ, সেই ভ্ৰমণৰ কাৰণে মানুহৰ উৎসাহ অপাৰ। মানুহ হিলদল ভাঙি আহিব। মানুহে, আকৌ কৈছোঁ, অসমৰ সৰ্বকালৰ অন্যতম সৰ্ববৃহৎ সভাখন অনুষ্ঠিত হ'ব আমাৰ ডিফুৰ সমীপৱৰ্তী হাওৰাঘাটৰ ওচৰত। গতিকে সকলোৱে উক্ত মিটিঙলৈ ভালদৰে আহি মিটিংখন সফল কৰিবলৈকে সাজু হৈছে। Singhason constituency angkang Disobai Langmili along pen ajo anerlo arnivang koila kepon kanghu pu social media along penang an arji keding pen arjulongsi koila kephur adim along an KSA Central Committee klembangphu Rensing Rongphar adim along amat kahumri dam. Labangso kahumri dam ahut kethek dam along ke Disobai Langmili along penang an a-Karbi atum sai kachotiki ta do. Bonta kopi koson pen lone ladak koila kephur longlok ke manghu damthu meme alam ke Langmili Forest Beat Office pen nonpu anta thangnat action ta enponpelang. Lapen koson pensi labangso akoila kephur longlok athe Karbi Anglong arlo nonpu anta mining alo piponpelang. Mining avepin pen le kosonsi Karbi Anglong akhei adat kepon longlok. Ladak thedung thedung abangphu atum akacherap dokok ma pusi KSA Central Committee klembangphu pen ningje. Lapen prapjin pen labangso akoila kephur kanghu ingtonponpelang pulote sodak pen KSA pen kachesongponji aphan chesik dinglo. Lapen labangso akoila kephur along kacherapdun abangphu atum aphan anta prapjin pen adai en nangji pusi KSA Central Committee klembangphu Rensing Rongphar pen ningjepon. News Desk Report, TK News. Nelitum Karbi Lo Charli Asong India ahin pen Karbi Anglong arat aphan kechengsi kardom pajirlo. Pini nelitum ladak Disobai Langmili ahavar along vangsi la longle ke-ik mate koila kephur adim along at adim along along nelitum nanghumrilo. Laso ateng pen nelitum thekdam longlo ladak apirthe pen masi koila mate longle ke-ik abang kephur ke lason theklonglo. Sitame nelitum pini ladak inut banghini aphan vang pen, inut banghini aphan nelitum arjulo. Ladak mining komatlo pu nelitum arjulo. Sitame labangso mining akedo lor abangphu amen pu sitame nelitum aphan nangpachini akhirelo. Lapen ladak challan le kipi pu sitame ayat ta avedetlo, mining jongsi ave pu challan ta avedet. Lasonsi cheplangji sitame pini ladak mining hang ta mining aphan pathek longlo. Lapen dak mining chot kali, pollution ta nelitum hangponlo, pollution ta ave. Asitina asai amo angdeng mate a-documents ahin pu sitame nelitum hanglo. Lahai documents pu sitame ladak kedo atum pini dak ketot thong abang, abangphu atum abang nelitum aphan labangso klardak pen nangpachini akhirelo. Lasi neli Karbi Lo Charli Asong ahin pen pu ingtung mate ningje ingtung, Karbi Anglong Autonomous Council kachari akethe keding atum kopi apotsi la Karbi Anglong alongle, aphe alongle, aharlong, asangti, akoila pen kechenglok lahaihui kanghu kanghi si lahaihui aharlong asangti akoila kephur along chelangdedetlo. Ladak Karbi Anglong Autonomous Council kachari akethe keding mate CEM pen kechenglok dak MP, MLA atum, EM atum, MAC kedo-an atum ta labangso koila kanghu along kacherapdun dokok ma, labangso kanghu atum aphan pu ahidet pusi nelitum pini Karbi Lo Charli Asong atum pen arju ingtung. Lasi jongsi Karbi Anglong Autonomous Council kachari akethe keding atum, Council ahemphu atum jongsi labangso akoila kanghu along jongsi kacherap lok ave pote prapjin pen labangso koila kanghu abang bon nangpo pusi, ingkir nangpo pusi nelitum Karbi Lo Charli Asong pen ningje ingtung, lapen ningjelo, lapen choningrilo. Lasi prapjin pen bon noi, jongsi bonbe pote labangso koila kanghu bonbe ingtontelang pulote nelitum Karbi Lo Charli Asong lapen Karbi Anglong arat thurpak pen nangkesongji, democratic aron ateng pen nelitum kachesong abang par-omklupo lapen dak kachesongponpo. Nelitum non labangso dak machine kasolai abangphu aphan nelitum arjulo, alangli pen pu sitame nelitum aphan pachinilo ladak mining lahai kedo kave neli chinine pusi alangli abang pachinilo. Lason athak si nelitum anu kaprek kaprek aphan pu sitame arjulo sitame ladak mining lapen kaprek order ahui thang ave, mining pollution lahai avepin pensi ladak kam keklem ason tahai. Lasi labangso akanghu abang asai abangke Karbi Anglong Autonomous Council atum prapjin pen pangton nangpo pusi neli Karbi Anglong a-chief mate akehai CEM Tuliram Ronghang asangho kehai aphan pu sitame nelitum pini labangso media ahin pen pachinilo. Lasi prapjin pen bon noi, labangso koila kanghu jongsi bonbe pulote nanglitum Karbi Lo Charli Asong pen, nelitum la Karbi Lo Charli Asong pen, nanglitum Karbi Anglong Autonomous Council kachari akethe keding atum aphan nangpinrem nangkokpo lapen aron ateng pen nangchesongpon nangkokpo. Lapen labangso kanghu atum aphan prapjin pen nep ingnang nangpo. Jangmi niphai 24, 2022 arni Duarbagori MAC constituency angkangpi Deithor Police Station keparlo Deithor Bapuram Singnar amekar High Wilson Langne badminton kechengsi angring kachepa-undun. Kedamtang There achiklo 26, 27, 28 arni Bokakhat Club along Divisional Assam Police pen chepatirpi ponsi badminton nithom apharman badminton tournament kepamon pon along High Wilson Langne kechengsi angring kachepa-undun pen Deithor area aphan nongme kevanpi angphulo pusitame pudamne. Lasonsi High Wilson Langne akai alamu arju sinang. Kohora pen Rishan Ingti, report TK News. Si ke lalo, angsong kedo pojuwa aphanta akero pilo. Pini neli lasonsi kedamtang tarik 26, 27 lapen 28 an dak Bokakhat Galaxy Indoor Stadium along neli badminton pathudunlo. Lasi pathubom pen neli 26 ajo pen pathudunlo lapen 28 arni ajo ke final lo. Lasi neli ke veteran pensi khelai dunlo, neli lapen neli jirpo inut lake Himonto Kuwar, alangli pensi neli ke partner lo. Lasi aphi sitame labangso anong-e neli chepalonglo, lapen certificate ke lahelo, lapen ke labang award la longdunlo. Lasi penang arni ding pen akero keping tungpik ke lahelo, chinghon asar Richard Tokbi alangli methang rong aphan kachinghon pen apot alangli indoor game kimpilo. Pen alangli chepiduk pen athe pini thekredet sitame neli isi anong-e palong pidunlo, lasi alangliphan ta choro rete dun-e alangli methang avar aphan alangli kachinghon pen apot alangli keklem lapen alangli kedam along sitame Arnam ansose le ahirjume pidun-nang. Lapen non kevang ilang ove kimi atum sitame aphrang kedam ponsi aphansi kachiningri pon ke lahenlo. Si non sar alangli kachepiduk pen pini neli ale kepalongdun ke lahenlo, la trophy lapen certificate lapen award neli longlo. Lasi alangliphan akero kipi parpiklo. Alangli labangso ahem indoor jongsi nangkimpipe pu asonte nelitum thek sita thek nangji anong avelo. Bonta pini alangli labangso indoor hem neli kekimpi pen alangli chepiduk pen methang adim alangli labangso ajat ta non do-etlo. Lapen non si paphrang na paphrang pon muchotlo, non ove kimi atum abangke alangtum nohok le pathudam tame nonke coach ta dolo, coach pen ajoine si alangtum kangtui angdeng an ta dunbom. Te nangtum la non final angdeng along komat aparty atum pen abang hi kachepho-iklo? Non la final abangke dak local, Bokakhat local, dia abang tinggi to. Chol, bon check lo. Non ko ba. Local tu. Dapat dam jinak lah bang. Nah, ikut deh lo. Nangli ya bihek pen non an nangli kahini mate nangli story asap chethan chong ima. To, apor do ahut pusi chethan pon koklo. Neli keplang-o ahem oso kali. Neli dukpik. Pen neli background sitame ason ave. Neli prang bihek ahut ke lo adap itip chainongvi la. Chainongvi dunpo ahut pen anta do veve lo. Ta phiru chu-upo. Kalite jirpo atum do. Latum pen chainongvi dampo, netum banghini bak phiru tukpo. Phiru tukpo, anke phole ta pon longle, iduk pon lo he. Phole ta avelo, thangta avelo, langpong pensi phiru ta chemungpo, chopo. Anke chainongvipo. Anke pini ason ke school dunlo pute anke penang ason chainongvi nangpo. Lason ajat le he ya. Anke school ta LP school atum ta lalo, chenong bipo adap ko ke, school dunpo anerlo te chenong bi pu jalo. Lapen si inut banghini along laso khela theklonglo, mai laso pathu ke joi ke joi ke meme ti jo, lahai munthi non le. Lasi arnisi bang ne ta hidi jo si nelitum pathu thu de. Rikang hing lokpo, la sender pe bonaipo, sender bonaipo. Riba pathe so pe si itum la pathu thulo. Tame manglo arnisi labangso pathu, akhela pathu te ne ta isi bak chepalong nun te laso nening abang dolo. Hek pen ta. Lapen sender masi nelitum charlilo si lahai. Rikyat ta hapu ke nelitum chinine ta laso je. Bang along theklong ke, bang e dokok lo chenam le. Tame manglo, lapen labangso kemang along arnam nangchedondun pen.